Mon district te jua muina narukhi kena borkon giria te mati gira aro flash floods pra affect hui kena thaka jaga aro manu khan ke aji Union Minister for Health and Family Welfare aro Minister of Chemicals and Fertilizers JP Nadda pra visit kurishe. Mon district visit kura samai JP Nadda pra mati gira aro flood pra affect hui kena thaka jaga khan visit kurishe. Etu piche te Konyak Union Office Mon te district administration aro Konyak civil society organizations logote meeting luishe aro victims khan laga family members khan ke bi log paishe. Meeting loa samai Konyak Union pra visual documentation dikhai kena Mon district te hadsa hua toh highlight kurishe aro district administration pra bi hadsa te manu laga jan ja, property aro public infrastructure bia hua aro mati gira aro flash floods aha laga overall report dishe. Union Minister Nadda pra bi hadsa te mura families khan aro disaster pra affect kura sob ke mon dukh hua janai kena relief, rehabilitation aro restoration kam nimite Indian sorkar pra sob madad dibole vada dishe. Nadda logote Rajya Sabha MP Phangnon Konyak aro Assam laga Minister of Health and Family Welfare Ashok Singhal bi shamil thakishe. Union Minister Nadda pra Mon district visit kura te affected jaga khan inspect kuri kena affected families khan ke log pa nimite Konyak Union pra khushi pa janaishe aro Nadda pra visit kura samai vada di kena thaka nishina thik samai te relief, effective rehabilitation, lives, livelihood aro affected manu khan laga infrastructure khan restore kuri dibole akha kuri thaka janaishe.